Yezu kavua ku Nazarete to. Yezu wa ku ku Nazarete. Kadi ntubale nenu mu mukanda wa Yezu wa muikale wa ku Nazarete awu. Mbuena kuamba ne muena kasungusungu anyi? Wetu awu ngela bamwene tande bonsu moyi wafuaku. Wafuaku. Ku luseke lua mulofu mwene kulu mutulama ne makanda a mubidi, tumwele tuasakidila. Mu Kasaï Oriental, luendu luanyi bu muambi ku mbangilu luvua lua kusebela njila bua difika dia mfumu wa ditunga Mukalenga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katshia wangata bukalenge bunene bua ditunga. Nunku tshivua musangu wa kumpala uvuaye ne bua kufika muabu mu province wabo mu Mulele. Nunku ke bualu kayi meme bu musungula wa mu province emu, muikale kabidi wa mu diku dienda dia tshididi dia Tshimuku Tshinsantu, ke meme kuamba ne mbimpe mfika nsebele njila bua ne amone mua kudiata makasa muabu, bana babu bamuakidila ne bukalenge bunene bua ditunga budiyi muangata. Muangata uvua kutuleja nabu, uvua kumfikisha kumbelu, ke difika dianyi ndiodi edi. Ndi ngela bana bonso ba muena Kasayi wa diba dibandila mbela tuasakidila wa manza ntente banga banga bua muakidilu udibu bangakidile meme coin yonso, tuambe ne matumba onso a mu ville wa Mbuji-Mayi to mu Kasayi kajima nkanyungana kanyungana muaba wonso undi mudiate dikasa udi amu disanka, bakeba kungukila bakeba kungambula umona ne kudi tshimuku anyi kudi diumvuangana hankatshi ha peuple wa mu Kasayi Oriental ne Alphonse Ngoyi Kasanji. Hashisha, diakidila dia mfumu wa ditunga divua diakidila disunguluke, bilejika ne muana mudiata mu ditunga diabu, muana wa mu ditunga kumudiata ne lumu lunena ne bukalenge bunene bua ditunga, ne bamuakididi diakidila disunguluke kudi baluma ne bakaji, bakole ne bana, bonsu bungi buntunda ne ngenena, baleje ne bulelela wabu wafiki, mbimpa angata ikale ne butumbi, angata butumbi ne buneme, bualu mubuakanyine. Ndi mumanye ne musangu wa kumpala umvuila bua kutshiha tshieleka bua mudimu wa kuakuila bantu hangafiki, mvua muamba ne uvua tshivua babikila ne mu Mfualansa, instrumentalisation, bena kuamba ne mu Tshiluba basoka bantu, bela bantu lulengu. Kuela ba, kuela ka, ka, kamutu ka bantu lulengu. Lulengu. Kudi eu uvua ulombola province bantu ndambu bakese, ki population yonso mujima to, bualu pambu muabu vubu bantu bavua balongololabu kudi wewe ulombola province ne bakuabu hangayi kwanyi nwamonyi anu tshia muomumue tshidi tshienzeke etshi. Kuvua bungi buntunda ne ngenene Mbuji-Mayi mujima uvua kumbele kwanyi meme. Nunku kudi kabidi dishilangana kabidi ndiodi edi hano hano amonyi meme muya mu Tshimuku Tshinsantu ngambi ni base wanyi peuple, ndi muteleje di dia Nzambi, di dia bantu, di dia base, di dia peuple udi muikala didi dikala di dia Nzambi, bualu tshidi tshisukiba ha buloba ke tshidi tshisukiba mu mu diulu. Nunku dibuela dianyi dia mu Tshimuku Tshinsantu bilondeshile dilomba dia base, base siki yeye ki peuple Kasanya, peuple Kasanya musanga ntete wa matumba onsu wa bididi bionsu umuamba ni Ngoyi Kasanji aya nu kudi mwana abu, aya kudi mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu famille politique amuto nyama ku, ku mikolo. Ki dibuela dianyi dia mu Tshimuku Tshinsantu tshia Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ndisakidila kabidi ku biwamonu ku tshidi babikila ne succès, succès inu amonu kudi butumbi bunu amonu bumueneka abu abu nanku. Nkusangisha kwa malu onso a kudi kumona malu mashintulukana. Kudi haudi wenze bualu, peuple mukutangile mumona hatwayi ku bonzolo tumvubele dini député. Mbivi. Mbivi, bantu bimbi, eh. Si, ansingelo ni mhoto kama tukwa. Ah, député mbivi. Emeka, bualu bua député budi mushindu kayi? Budi bamba bu ba député. Kime We kuba nkononkile. Hanga anu tujikija Chibilu. Mfumu ujikije meeting. Population uvu mwabao. Ulo yonsu kundi. Toba mona. Nivo mona sa? Balukundi, meme bagale. Nchinyi. Nambile, ba député mbivi. Alubomo yamu yo moto. Ewa alubomo ujibi. To katene tukwamba wewe to. Twamene wewe mwivi to. Mama ye bivi. Batu di twamba. Mba munemu. Tudi bafila mbela mbabikirisha mulombodi wa province ku Kwa assemblée yako. Bwa bwalu bwa ni nungwenu. Ha. Kadi mulombodi ufika, uvumweli Bintu likonga bilo- na bilo kudi mayiloshi. Commission d'enquête, commission d'enquête bintu bikali bikanyika katoni mbona na kukibwa kali tulitwamba ne Mbimvi. de- mbimvi. Nunku mu procédure ya hadibanza Eyo. interpellation. Udi mu adresse dikonka, question orale avec débat, kudi gouverneur. Adi ufika Interpellateur. kudi wenza interpellateur, kudi wenza conclusion wa dikonka diende. Nunku ye mu conclure mwamba ni commission d'enquête badi kumuteka pendant la session, munkatshi mwa session anyi hanyuma ha session, selon disposition du règlement d'ordre intérieur de l'Assemblée provinciale. Tshiena mai mushindu dito. Ngwelekeo bwa tungunuka ngamwakidila mwena interpellation mudila mwari muheke shini binsonjo wambani muvuyi muconclure bwani baye ku commission d'enquête babete butoka umwe waku ba membre ba bureau muimana munungu kwamani même ke représentant wa chef de l'État mwabeo kakwene commission d'enquête to bawa bonsu kuchini ne ngoye kutwala kwako bo bayire kuchinsansi kade kushimini tuntu angeyo. Nunku udi mumvosa kibolga idi mona peuple bintu byonso bidi bantu be ni ye udi muwamba ni ye kimuleji wa mpala wa mfumu wa ditunga mpondo tumukeni mumalo abi binkichi nkichi to binkichi nkichi. Malu afuata diemba. Mala fuata ndi katumo muto. Nunku peuple nkayenda mona ni badiba munanga mbanganyi ye wedi di wami commission d'enquête pini commission d'enquête bifike ni banguteka en place kudi plénière mwa baba décider baacte bamba ni tuteka ni résolution wani commission d'enquête kunisha kugala résolution. Mbita ba mwaba. Résolution nga yiko kuto résolution ndiko kwa résolution ye ko mbimpa Assemblée provinciale mwenze mdi mwene na kumpinde ni tukebo ba kumona na shitetu ba assemblée na de députés nationaux tudi ni dijinga ja kumaini bwalo abu bujika mushindu kai. Dijika jija bwala commission d'enquête ikala ko tumaini ba contrôler chinganyi hashisha kibenji bwani benza izir mbona kwamba ni balekele malu enda yina kuto tukafika masungulana kakuyi enquête mwenzi to. Peuple mushale mulala. Ah, balala. Kalma pla. Mwana mwene kasa yuambasa. Bwalu bwa dikembe. Ngita la majanja kutabala meso Mm. Et puis nwakula mwakulu umo ni mulomboji. Muntu mwa kuimane kumpashi. Nashaka kesa, nashaka. Ukema kwa Kadi- nashi ministre. Nashaka kesa. Wa projet ya muka sayo nantale memu imana kumpala. Mo gouverneur wa mu province wa ba Felix Antoine Tshisekedi Mvuma ditu. Banyima ingila ko babenga ba kuhatola dikuta. Kaimwa kufyotola mukana to nashaka kesa. Nungu tukabaye kule baye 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 kadi pepe kasayo omuntu bwani malonso. Mvuni moyo wanyi mu mutoka. Ari mwami fumu ditu ku bonzo. Wambi ni kakwene mwana wa mwene kasayi udumusha be ditu ngeritu. Chini meni lubumbu chambi. Bimpe bikola. Ah, mbwene kwamba ni bivua bene maji abo bambene eh mfumuka yenda wasanuko sushilumbu wanyi. Mukosa mukosa. Badi ba shebe ditunga ki mwana wa mwene kasayi to. Volonté wa bena régime mishili shilana mite bwane kasai kaka tungulukuto kicha mifumo ditunga mwaba ngungoyi mwenze mwende monsu to kushitoni shalu chandeke mbala wa chito ruvumusha lanyi marechal ruvumusha lanyi chivuchisha njina nchi chonsi tuvuma kwenze bilon shilana ni moyen ivo ko kumusango wao to sana kuchenzai tetu kwenze kibwala kai peuple kasanya muji réaliser bwani to ngoyi vo wa moyi muleng ngoyi wetu vo utwenzela tuvo tuje koko tuvo twenda sécurité mwine kama nisa vumbwele mwabe. To. Muye ku chikaso limone bidi kama Bantu bafwa. Kukana nku malonso au disangishe dia malonso au ki résultat omuno akei mweze. Ntwasela buni jibunga manje jibunga manjani ntukuyushila ya tubujimbo mibola no mulu hamwe. Mibola. Mibola no muntu mwe. Ila hanshi. Mibola tubujimbo she bunyi twakwela mujila mitushala tunyanga chembela ngwambishi. Mvwa ngela honorable twasikidila bwa butoka budi mufila kadi mufomo ibwa njila ya kunchama ya desserte agricole, puisque gouvernement wende mupatula makuta mapita bunyi kusumba bikasu kusumba nkasu tuvo benda ku territoire yonso. Cantonage manuel. Cantonage manuel bwa route de desserte agricole bafika toni kumbo kapatamine kudi kwakana kumpande yinga mikalo ni katanga. Kadi lukonkulu nalo njingumvo honorable Alphonse Weka San Julian waya wafingana wamba ninji mwenze waya wafingana ninji mwenze bantu baji bangambile bwani mukonka bwa chinyi musoko ka candidature kenda ka bu gouverneur mwingile bwa kuposile bwa indépendant mu minute ya ndekelo. Maya bwichi député. Ouais, honorable Alphonse. Ndi ngamba ni tetu mu jiku ja chididi. Ditudi dia tshibumbu tshinsantu mudi bulongama ne dilondangana dia malu. Nunku mu diku amu mfumu ye mwamba ne bwa mu Kasai Oriental bidi bigendibwa kampanda ayi. Wasana kuye kwenzanyi wenza. Nunku bantu badi balubakanana baye bakafila ma candidature ne tudi badikadila. We mwikale mu famille politique. Mukafila candidature ne mudikadile. Badi bako invalider kudi CENI. Ni umone invalidation nayi hatuka ya bungi. Bwa bena mu famille politique wa mfumu wa ditunga. Kadi bakafile bu ba indépendant. Bafile bu indépendant. Haudi wewe mwikale mu famille politique. Eyo. Wa mfumu wa ditunga. Mwena UDPS, mwena kudi ACDD. ACDD, mwena HDS. HDS. Wewe mwena AFDC. Ukadifidile wewe Kampala wamba ni meme ndiye Ndikataji wapa bwanyi. Chibi mwikale mu famille politique omuntu. Nous mona invalidation idi mwenzeka ikumpala kwa dibe kutu yaye. Ni hatula bumpala wa eu wa udi ni lukebu. Lukebu lwa mfumu lwa famille politique. Lwa chimuku chinsantu. Chimuku chinsantu. Tuye bu bantu baye kulukala. To ni bali bahana ngwe babanda mu mundeka mukanyunyi. Nungu se mudimu wa Alphonse Ngoyi Kasanji. Mwe mchi kunto akuto nashi kafutuka kese kadi bafuta kudu bene miba. Kani ndo ana mvita bwani kikala katantamika. Mwe mchi ko kuto se miba mu budget 2022. Kamu vulu hetuto. Wali babunyi bali babahesha intervention we. Bali babahesha budget kabeni ndibe da kubala to. Mbwa budget bunene bwa mukanda wa budget. Bali bangati mikanda ba kimashe. Muhite ni Bible de Jérusalem ku bunene. Eyo bavu basomba mbo kututa tum. Kututa bikash Hames ma ko Hames. Kadi mema hadi budget bilo mukanda mujima ndi nsomba toto bya mana mbatu hanabi lelo budget premier ministre lo malaba. Ndi musomba ndi mulajira nukubije ngende ntangile ka bo mu wenduka ba mukasai oriental ndi bish mi bamba muheshelu hetwani sangana kamwika manda to tufika kumpala premier ministre banja ambane kudi apu kumiba apu kumiba udu amba ngoi mubije mutu chine chintu nwenze ichi mbwena kwamba ni miba udi nusengelela mfranga ilimbula mataji mwanga ta kumiba igende bwa ni muhinga chini. Kana numai bwana hani nuka bwana mibaka jukuto nubaso bakupenalize Kasai Oriental mujimani ngambile premier ministre njumwela na jumoidi barito mubandini chisha bu hachibu tuyemwe kofin ministre wa portefeuille uleni fiche ya million lukama 45 wa miba ivo misala mutubaji mitega mutubaji kadi bume mishi mwa bato bibi kumbana kana mu iko budget d'investissement bitu kutuna na mvita mwa ben ngamba ne budget d'investissement kabiyene koko batu mo ko franc mwa be 750 millions mu ma province mbwa chin bwana nyaki mara kumpala kwamba ne a province franc ni mokele jikila ni mu Kinshasa to bimpa province het kudi mal mashi ma projet à loi no mo nyinga ibo ku wa petit commerce ka commerce ya mikese en détail ba importateur ba indien ba chinois ba libanais badi babudika to ni kumiso bafana ni kabiola ni kashin kadi mpinde wa udi importateur banu heshema credit kuma tungene ni bwana ni kukala nusumbe bin ba congolais badi midi mikale mikolaba bwa ku baheshe kubalekele petit commerce au bikala basumbisha en détail to badi to mum nguni congolais yeshala kaini mudi mweku ka commerce kini kake kuvire kumbe numulonda kasha na vivre bishi kibembo kwele question orale kudi ministre wa nani wa economie ministre wa nyemi kadina shi mudi munyema kinkubu manato hato tuhingana ministre lui manan kumpala bwa angambila statistique ya bwa shingi ufile ma autorisation au bwa kupenaliser ba congolais kudi malu munyi chaka bintu ya 14 millions ya bidibasa mfumo watu mwamba ni gaspillage ndi mumanye terme yenda bwana ndi mumona message yenda adi mutuma habwa bwa 14 millions bidibenze bwana ekoli isatu ni mpitari ibidi bivumwa kwasa bintu bitona shukuma 13. Bituka tina bebe kimbwa kwamba ni mfumo watu nkimwenza to. Babonye bana betu bamene to mfumo udi ni volonté wa kwenza kadi bamwambuluishi badi kweyi. Mfranga yulwa ba bele mutu muntu tukesa bwa kwela mfranga mumpai. Kuikala bakadi benza ma fondation basumba bintu kumputu benza mala masheleshelana. Kimeme kuimana ndi mu adressé lukongo mwele DG wa FPI. Question orala ushidi kumese kwa ku bureau wanavo kungambile ni uvu mumufunjile ni atuna mfranga njina ngani wala badi ba responsabiliser province. Province no amene même chez nous participer badi benza ma appel d'offre badi babikile ba ma entreprise wanavu kwenza mudimu ya nai mbanganyi. Walo haikala province mwikala chez mwena midimu. Donc province ko ko organiser ma appel d'offre. Hein? Ba société badi ba balokwenza uduka nye nganyi uduka yuka nye nganyi. Kadi ebi bintu mbienzeka. Kukanaka bienzeka bibuta basungula bantu bimwene kabuni kuli ma opération de tour. Kini bimwene kato bidi nanku. Nanku ni mwele dikongaji. Même dishu nditonona wa malo mu province. Monai kuli bantu badi ba bénéficier kilomètre inai ba individu mu projet chilejilo. Kuchi sansa kukanaka kilomètre inai. Qualité tu bena mu province nashi 100 mètres ngambiri mu wa mbobo wewa muntu nkayebe u bénéficier 4 km. Qualité tu province mujimu wamfu mwaditu nashi 100 mètres bidi mvuikani. Donc malonsa nkokanaka bwalo bantu ndi ndisu ditonono ndi gendarme wa population Kasai wa peuple Kasai udinga yendasa kwa Kasai Oriental hanga mitano ujumu beach nsalongo somwasa netuka na makola kiloma kumwimba uchama bishi bwalu bwa jiba jeni difweka ujihenda malo abunyi kabichi tosikijila ana kakaji kumwimba tiyako tosikijila njinga shingile unokalu tosikijila mushingila kabiji chidi muchilenga musakila bakwita buja imwikeo. Honorable Alphonse ndi tukongu tubitula makana kakumpala ujuamba ni muntu emu kimutamba kujatika tukajuju momekele mianda ya kulombola franga ya 14 millions ministère eshinchi bambalukai kakonka nkibiji tumvu mfumo wa jitunga unyingala bikola adimyo kabinda bwa etawa national numéro 2 bimweka buni luhetu lukafu tumo bwanjile wanyi bijumu akale bishude mwakala manya ha etawa national numéro 2 udi mfumo myeju tukwa lunyingala lanchi parce que jile ntwalugila anyu bwalu budi mumona bwa ma projet mashilishilangana manene adi avu mwakwenze ni peuple amone dishintuluka adi mfumo tu ngulu ase nye wambane nuvu banjana no wambane udukenza nkwa babende kini uwenza nukubuku bwenda to ba kubuku bwenda bavuni moyi mutoka bakasabuka kabiji uri mutelesha hadi frangi hatuka bana babu ni mwene kwenda bikala bo bantu ba moyi mu mutoka kadi betu tetu kikwikala bobo bamona intérêt yabu hamutu ha kwabo population singa no mbili moni 14 millions uri wamba ni buwenza ngani simba heshano bana be sunbo mona mwabaho kim gouvernement to badi balo bambi ni bintu bene mu hein ku présidence mbuga lenga bon bindiewu kibwalga imvumele dikonga mwambene badi benze gouvernement kudi ni mujumu wa kwenza mujumu wa ditunga exécutant wa mujumu wa ditunga gouvernement hein présidence udu filema orientation ni bintu mfumo ditunga ken yeye ku exécution ya ma projet ya nani to udu fila vision ou fila directive pinde au gouvernement kudi exécuter bon munemu bwachinyi kudi kuikala ba conseiller kibadi bikala bimana ba to tulitwenza we ukonseiller file lunge kudi mfumo wa ditunga mudu mo bokin wa kwenza to maladi mu na franc na 700 000 hein bwalo bakalenda mudishi mbuma na bwalo kadi 3 millions 800 bakalenda mudishi 700 000 ching dollar dollar yetwe 700 000 mudishi ngai mudi kalasa ka mwe kalasa tulasa tubiri niveau umwehele to mane kalasa ka bo mishugu isambombo kadi ni niveau hamutu kudi kalasa ka mishugu nai kadi ni niveau hamutu kudi tulasa tubiri tudi Tudibu bamba ne réhabilité muni benze bakajilulu tuvu tuexiste. Kudi tulasa tubidi tudibu basa twa hanche hanche mishiku isambombo ni inayi. Mpindieu ni salle mikuabu ya ma amphithéâtre kwajiki ma salle ya réunion ni bikuabu. Kadi bintu bionso abi ani mbi évaluer bualu bua kuasa kalasa ketu ka kahelo aka ka mishiku isambombo bureau ni latrine, hein, bua kuasa ke bine bikenge ni mujulu tudi benze bintu abi ni bene projet prise tudi benze ni bene fonds social de la République. Bene fonds social de la République. Ni bene fonds social Bamu bafuchile mukatombe mwe munuko. Ah, hachivo ciment mwikala 45, $50. $54. $50. Tudi basa galasa ku $60 000 ni bene fonds social. Mbindi eu ni bene prise bwa kwele ni mapano ni bikwapo. Kalasa nkafika ku $125 000. Tudi basa kukatanda, tudi basa miabi mishidisha la nule. Bibi bisambombo. Bibi bisambombo. Kadi nkalasa ka girga uka har weze chi si $120 000. We wele niveau hamutu. Hein? Wele dal hamutu. Bidi bika figu tu double. Double. Ça qui dit le ni frais ya dal. C'est 300 000. Bon, porte samo. Bindeu to anta ka porte inai. Hadu double wele hampal. Tombe $200 000. Ou mu 500 000. Biko bionso be hanche hanche bi. Wai ka fiku 3 millions 800 bi. Hadu calculer. Kono fika shiko million to. Bintu bionso abi wamene mfumo waditu ki mufilanyi. Si mufile. Pinde bana betu we muye kukana na usana bya mumu webi. Kukana mbasu tulasu to bunyi. Kinga asa muhele to. We muye mu commune an mu projet wa lutte wa ma inégalité ni Contre la pauvreté. Ah, we muye kukana usana basu tulasu kadi mu wetu munemu ukaisi tulasu tusa bana balo bako tuko tulasu balo mwishi mwa mangai. Ese bidibi mfikai. Kimalo ni mwima nyina nchakwita bato hanga kulungu muko wa bwa mbobo wimana wa mani ngoyi ke ke ni ida kokula we udi wa mani ngoyi ke ni ida kokula udi nganyi ngoyi musungulu wa ditungu wa province udi ka kandika ni ngoyi ke ni ida kokula bishi tutanyila mfanga banyunguluja anyi benza gaspillage ya makutanyi nunku achi mbwalu bwa kumpala bali ba exécuter kabavuni bwa kwikala ni bukokesho bwa ku exécuter to ministre wa ITPR kivuni bwa ku exécuter milimo ayi bwana hadika yu yenze to tetu ba parlementaire tumubikila mu droit wetu wa contrôle parlementaire. Kadi mpindi hadi ba bientôt ben présidence peut-être que tu na ni pouvoir wa ka contrôler présidence to peut-être ba basungula kimwabu di bwalu bwikale bungwene Busokoma. Kan vuvu kala koko muni hadi president wambani udulonde shimidimu yonso ya chilejelu ni ya tulasi byonso bye binungu ye musani kimbienzi bimpa to udu kwata mumvo lubile lwebo wewe luvu mwela Sinu mona- kubenga bintu abi meme ndi mwakulangana ni mfumo ditu abolobo ndi mbanyishine bonse population hani ngamani mwamba ni kudi gaspillage ni acte ya magui ndi reprendre miaku ya mfumo. Gaspillage. Message Ni acte enda ya ni- magui. Kudi gaspillage ni acte ya magui ni message enda adi mfumo ditu mu mwanda munaku malo andi mumuleji nunku bosi nyandi nyikile ni mfumo. Bikole. Walo muna Bikole mele. National numéro 2. Bindi bwa national numéro 2 kudian malo Wo wa mwa mwa. Amwa amwa. Bidi partout bintu. Bumwadi mwene yi yenga yende. Sulu amani dikwata dia dikwata si to bianza bianza justice to bianza bianza bantu na ba bato bianza. Paulusa ngela kalukonka kwa Tuya kunyana Tulasa twankamisa tutu Jean-Marc Kabund, vice premier vice président wenu mufungile ministre wa justice. Munda mwa jitunga twakuibaka tuji mushindu kaye tumu projet kaye. Kudi projet mfumo wa ditunga mu lancer projet wa 145 territoires. Mu 145 territoire lukamba 45 badi basa tulasa kimudi malo tulasa nkamisa twai kusangisha mu territoire yetu yonso badi basa mpitali badi basa nzubu ya administration walu wemuye mu territoire yetu nusana mu territoire mikobo kama inashi nzubu mwino wa territoire to mobo wa administrateur wa territoire kusombe kebina kokuto na administration kibol kai projet munene wa far udi wa kumpala kachibukeleng bwa mu province bwa mu Congo bwa exister kudi projet wa 145 territoire mu ma projet am kimudi malo atulasa ni biko. Twasikira bunyi. Jean-Baptiste Kabeya ndimanya bua dimumvua mudi Alphonse mukala mafila nunku butuka ha mianda mishishilangana tudi peba mua kufila bulukonko ntshinganyi. Twasikila mukalenge Louis Kabongo, tudi twanyi kusanga ni ngakuilu wa Alphonse Ngoyi Kasanji hamianda kabukabu. Ndini tukongu tutuku tusambombo kadi mujinga ni tushale tusatu bwalu ka mwakula malu abunyi kakonka kumpala kudi chindidimbi chidi chenda wewa mwinama nuikila ni mfumo wa ditunga udi mwa kunganda muna muchikosu nuvuna wakula bwalu kai. Kadi gomoni ni muyiki au Jean Baptiste Kabeya muyiki au sungwa kudishisa wabwene muntu. Ngwambile ni nyungushi ya hanyeshi malu kani kuno wakula. Bona nsho kuli chikuna ndo wambele bana be manya hanu mwiki. No muyiki wa kudisi ngo wani kadi malu kai adi mwene he atuli mwakwenze koku bwa kwakasha kuisha bana bamwene kasai batuta mimwe kumeso. Donc to kuno nende to ha Ngumujimaye kwanza. ubwene muntu. Ngumbushi maye kumukatanda kabukalenga munemwe mushindu vu Alphonse Ngoyi Kasanji mwinama. Vungamba ni bamwambe nyungu tuma kumibanye shingushila kasai. Tudi mwinama twakula kudichi anubwa malu a ntungwilikulu ni bwaka ni sombeli mulengo wa bantu. Tudi bakulenda miniti mitu kuma 30 muri mumona mama. Anu muvu mwinama. Mundi mwinama twakula to. Kanenu vubaya babunyi uma expliquer fo. Bate pitemba bubunyi bikabya ukina manga yeva. Nchinyi mamulanga mushuka. Mpalambi totasi. We mwikala we umona bena gongo bramani nkenke. Nkenke kesini. Muri balu bamba ba bakongo bangaise. Bangala. Bangala. Nkenke kesini. Nunku mutu na mutu zakana nkenge na ye. Nangu nkenge yango ikasanji ni ye mwine kabidi. How do wenze mudimu wa ditungu? Ulumona mfumo wa ditungu yulonda mudimu wa ba parlementaire ikole. Pindi hadibi tusombele ngo ikasanji wakula mfumo wa ditungu ya wampishi bwa bwa biye. Kwekisha biye Lucas. Ha? Bwa Lucas bwa investissement enza Lucas. Nunku hari mona ukwachila peuple mudimu muni udiwambulishe mfumo wa ditungu mu vision wende mu programme wende. Nakudi badi udi muntu wa kutabalela timudina. Alphonse Ngoyi Kasanji tukongu tubiji kakwa bunkani mfumo wa ditunga habonzolo wakudi bwalu bwa mashamu menu nyumona bantu bamwamba ni eu tribaliste wambi nangu bishi mvunjinga na nganyu mpeta ko reaction weba mfumo wa dimwamba ni mashamu menu mudi nganyi eshi ngwa ku Rwanda. Ngadi kui situ mwa mbulelele kibudi gogo muzambi umufundo mani ikala wa ku Kasai Oriental territoire wa Kabeka mwa koka kwa mpompo te groupement wa kwa mpompo kokana kimudi bina kinka sungu sungu to. Njinshikisha ni tukongu tubili twandekelo bwa mema ka kumpala nkani hadi mutangile bwa lambi nimuyile ni fumo wa ditunga tusunsu tuto kuma 30 hadi mumubanga chile bilenga dumwana ni musanga ni Kasai eshi munyinga la bikola hakumana mianda munda ma province wa Kasai Oriental udini kanyinga nyinga nyeshu ndisanga ba mianda jimusangana anga duanda mona ipi utwambile ko kubwa lubwa chini mfumo amba bwani banu nukenge shabu mbana betu uvambila bena sasima badi mukwata kumachi ku luseka lwa chinsansa waini kusasima chini cha mwakwenze kanga cha mibani sasima nchinga tutokeshila ko kusasima muiba malaba mibanyi udwanga tadi amaja mibanyi eshi bidibishi tutokeshila bena ntanda bumvo ni malo janga cha sasima ni miba adi mushindu kai. Mfumo wa ditunga hadi mwamba ni udiwenza mu 2022 udiwenza mwane mu 2023 avo kunoambile ni mona pinyenji mbwena kwamane kimusanga ni bivwa bidi musanga na ni bidi bienzeka to nunki bwalkai wambi ni kimusokula yeto nenu kayen nanu jumwene ni bidi wenze mpindeo byavo ikunuleja bwa kunulomba ni numwelele mikanda mu 2023 mudimu wasana kutwaje kwenzanyi kwatwaje mpindeo mubwalu bwa sasime ni miba. Bwambi mfumo ditunga banu nukenge shabu kimbana betu ndi so kutokesha mfumo ditunga wakunangu binonjelanga ni lwa Paul vumo kala bamwenzele kadi wayi bwa kuye kato minu mu miba bwalu mfumo wa ditunga wasanyi nzembwa mbele bebe tu lampadaire kinzembu ya nani to chitutuke manchani sasima 6 megawatt ai. Ayele mu walumbe wabambili ne elayi mukabeka mwanga mwabu mu groupement wa bwenu unudi benzele tshibidi tshenu mu yabi ni kwetu kunu ku Mbujimayi bwalu bidi mu contrat udi miba mu disasi musinyi. Kadi kudi kantu kamuhere kadi kene kutokesha. Sasimu waleji ni mulo yeye mu 2023 afek mwaleji kuni ditunga ni memwene ndi mumanye kabidi bwane hamvu munemu mine wa senga mine. Malaba ni bidi mwishi mwa bulobe sana mula matadi kwenzanyi bien dibe di uri kuyufuta mbula matadi droit superficiaire. Twamba ni kundekelu kwa chidimu. Unisha kufuta chibe bigile droit superficiaire. Miba udi ni malaba avwa toni koka ku chikapa miaba yonso ye malaba abunya wa mahinga na mudo men wa wambula matadi. Mudi de saisir now mu trouver ni kene intérêt mo muto ku mwabo wa chibwa miba vous exploiter mo bene sasim baleji ni miba vous exploiter mina. Ye kumbuku kumina wa mwani bivu bimukute cher. Kule kudi concentrer ku polygone. Chibi chivuchishala nani wende permis wende. Nanku mbula matadi wa chikondo achi. Umusana ni sasim ka mibaka vumufuta ma droit superficiel to. Nanku titre hadi kwari kuyufuta droit superficiel to titre badi bamu déchoir. Kudi ba chibe bigla mu français déchéance wa titre. Nanku ki mbula matadi kwanga tulula malabende malabao kuhesha bena senga min musango wao. Senga min wenji mudi muto wahangidi wabwalu mwanzemba wamini kenu kumbana kutunguluka to mazuti ni biko abidi mukute share kiye kukumbuka. Skim kuingana skim uvwa société mbula matadi. Basanyisha bena FPI bena INSS musango wao. Basanyisha franc kwenza bu skim ni eta congolais. Skim wahangidi henda anubo bwalu mwa mwanzemba kimbula matadi kwele ilubila kwenza chiba bikila ni appel d'offre international. Ba gagner ku appel d'offre international kulo ku souscrire mbena afek kimu dubalo mu 2013 na luta tulwa miba kindu to adije mu 2013 to to miba to adije kuba 2000 kwa banyi traitement wa rejet. 2001 2002 bakavenza traitement wa rejet. Hadi société wenze traitement wa rejet mbone kwamba ni udi en faillite. Bavuni bwa kuenza traitement wa rejet kusumbulula byamu. Wani bien kimba sumbulula to. Bamba bobu ni traitement de tuenze production tuenze ma 1 million de carats tuenze 800 000 carats ba franc badi. Nunku miba vumuheta occasion munene mene mene libre PAD lobe ba mufuta pas de porte de birs wa 20 millions ya dollars. 20 millions kimanyika ni meze mudimu kaito. So bese dragline. Nunku kusumba dragline machine ku 9 millions kai mai gwenze muri bitu kunashidu muhele na baleji kuri benesa simu tetu ketwena tukengesha mibato tetu libalo ku répondre ku appel d'offre. Kimfu mwari tungute ke commission. Mwani chene mwakwanta mahandika hatuhu nakana karato mbimpa commission yenze mudimu atuleje ni chini mwakwenze njina chini hikala mbula matadi kuni responsabilité ya kude dommager miba wa permis wenda mbula matadi sana kwanta engagement kwenzanyi. Mu commission mu dibangani commission bateka bena mine ministère wa mine ministère wa portefeuille ni présidence de la république. Tetu bangambi du conseil bwalu mvumu ikile nende wangambi du conseil bwani tetu ba basumula ni tuikala mom bumba témoin. Ni didi ya kwamba kabili bwani no bibi nungu bibi nungu bwa mali kala makuita kanana. Kalimbula matadi kuni responsabilité bwalu bwa miba. Ki ni chikampani chingasanto mbula matadi mu ante franc mumiba mbula matadi kabi guduka ni buko kesho kuhinga jean franc mu mumiba ni mbula matadi mwa tadi handikira kufila 145 millions ku kumiba. Dilo mushmisho ndibeta franc iri mwa kwenzina ye campaign ino mbangu ikile ni mfumo wa ditunga bamuleje kuni atabalele bwalo wabu bakeba kumushindo wa kwere manye gouvernement banuheshe kumyabe mimpa ino ri mwa kwenza mudimu. Tukongo tusa imani utuni lungenyu lutu uri muyikwata yonso. Tatu Faustin ninkwambile ni kuya kwanyi kwa ku chimuku chinsantu. Ndibikila dia kudi Nzambi Muena Kulu. Ndaku kudi muanenu, ndaku kudi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, ni nenu binu bonso bana betu bonso bami ndaku hanyima henda. Uzana kumwambulisha kwenzanyi? Mwambulisha. Hangaye hine unajua mwambe ni makile kangi. Kadi makila abengu kanga mwe kudi bena mutu mupeperde amu simuvoni makile mina muvo chisaudi kichi kumbene chisaudi kibavo ba Batamba. Kadi mpidi hangaye hanyi kudi undi ngakulenda makulu wetu mbibi yanyi chene mwambe ni meme nkayanyi kidi wakula mushima mwenzi wa bukalenga to kudi bamo bali bakula ni kudi bamo habo bali kabayi ni dibe dini jane ni mwali bwine bwa kwamba to bwalu haudi uye uke mudimu wa ni bakusungula bu mwakwidi wa bantu. Ikale mumaini mudimu we bwa kwenza mudimu kai wikale ni matière bali bikile mu France ni matière hadu kuini matière to malo sare kushile mu mutu. Ututa nubikashi. Washari mudimu we manwa pum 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 pum. Kwela chanza mulu. Kutangile hanyimbo ngone kisompolo kumone bali bamba mbanga yokutangile wekwele munugulu umone majorité di kwene wumbu muli ndundu ndundu kuit anyi kwene mumwaba uvukele ni wikala to anyi mwini udi mwakwakula kadibidi wakole kabini Mwaba to. kabebe byumvo to kabayi u convaincre. Wakula bintu byanji. Wakula bintu he wakula nanko wako kudi badi bakula nanko wako bana betu. Wakula nanko kabayi ni dija kwakula to ni dija ya lumembo dija wakule bwali bakumvu yiditwe anjini ja bidi wamba babyumvu ni muntu nya wakule mwabe nenku chilumbu cha mu chimuku chinsanto echi mwikale ni bantu ba kampanda kansanga mwikale ni tubidi twandumbi. Kweli meji ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muntu uli umfumu alitunga uli mwikala ni lungenyi lutwe vumwamba ni ndinyikile ni muntu nongu mumayini chini mumayini chiliwele meji to kadi meme mumayini mwana muntu eu mumwana meme bu buyuma kadi hanyi mumayini chini ngenze ndina chini tuli bamona tuli bamanyi ni ye mumanyi ni umwana matuka vavu kumpaleko bikali mbwa kwenzeka bwalu hikala muntu mikala chishi lalukunda chikala muntu mwa walukunda nitumanyi chikala mwa kwenzeka kuli kantu kwabukani chimulenga Kamukulumpa boshabe ni cha. Ah. Wengi mukabayisha. Epini kasambuka chichala mwana muhatulaka nimukumva bishi. Ndimpe kuikala tunga mulomo. Ndi lumono. Umona wangata mapanga uye kumpala. Ki umona wamba ni bakungamba ali bangamba chimeme ngu muntu musungule singumwamba ku bisanji bya Jean-Marie Kasamba ngoyi kavo muye mu chijiji mwikala muteka kudi muntu to mvu mwikala indépendant bansungule député mu 2006 député provincial. Gouverneur kabisa. Kunsungule gouverneur indépendant bavu kwikala nanyi dijinga kudi mfumu walitunga Joseph Kabila. Kabila nanku dibidi ngani ngangata mahandikani to chikondi chakumbanye Nzambi wedi mukwa manyi wedi Mukwa ntombolo. Manyi mukwa ntombolo manyi ngadi nyempindi eu walo wewe mwene Kristo kono mokwikala Mushala start. Mushala wewe mwene sebeka tekeshiso mwene Kristo bwalu bukale ngoso bufu mukudi Nzambi nunku nemeka bwalu bobu bonso basungula mfumo walitunga ulenzi muri mwanzambi mwene muri mwanzambi nankumpinde wewe musuku yinende kukangana nende mwene ulitokana Bantu. Mwene muri mwanzambi hari wenzele bantu muri muzambi mukweshe mission Nzambi nunku Bukalenga bwose buli bufuma kudi Nzambi muli mukanda wa Lomo Mwamba. Bavu kulonda sibamunikila didi yanyo msilingile mutu. Mutaika. Ndi mutaika. Mutaika Ndi- hari moyo hotu kam nungu kweli manyi bunyi bwa nshinga inga sanganyi muchamu chanyi kudi benefit moyo wai ni bine bavu kulundonda batwala nabo mu muchimungu chenzo bamini to mun we uya tukusangana we mu Felix Antoine mu ya tetu ni bwalu mwabe hadi moyo muya muni malu asana kujika. Mwele muchi mumwana ne kumwele kujika kujika. Nangubika byonse bikadi londai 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 bwalu si kikudi luhele kikudi mopepe zali. Utasakilwa bonyi Alphonse kwa Kasanji bawetu balukela batulonda tuji tuye nunku kuchubumbu kakesa kesa. Kuvwa kamuka Kongo. Kamvushinga ni ngela nangela hashisha. Willy Tshimbalanga. Twasikidila honorable Alphonse Ngoyi Kasanji uvua muikala ulombola tshisumbu tshia Sa Majesté Nsanga Balenda. Lelu Sanga Balenda udi mua kuikala penyi ha uvua mumushila ne hakadi mpindieu, tshiudi wela meji ntshinyi? Ngingele meji ne tshisumbu tshia Sa Majesté Nsanga Balenda ntshisumbu tshikavua mu bisumbu binene bia mu Congo ne bia mu Afrika. Nunku tshilejilu tshikese tudi bela Coton Sport kuna inenda ale 0-0 mu Kinshasa tubidi kwa Tshijengu. Nunku Coton Sport awo munayi finale, udi unayi finale, munayi finale njila ibidi milondangana ni ma club manene aku club itanu ya mu Afrika bitanu buisambombo. Nunku Zamba nende kwele Zamalek, Zamalek ma club ba kumpala ba mu Afrika. Objectif wetu wa kwenze tshisumbu etshi tshikala tshia kumpala. Havo Zamba nende unaini munemwemu Zamba nende unaini ve club kumubona moyo uvu mutu tunge mbantu climat unaini mazembe unaini na nashi atu tunaini mazembe mu mukamalondo belele mazembe ya kumpala mukamalondo mbanganyi kakuwa equipe na shumu wele ni mu Afrika ni mu Congo wele mazembe mu kamalondo to bakele mazembe musango kumpala mukamalondo ntetu sanga bale 2-1. Nunku tuvo ni objectif wani lumu lwa Kasai ninu manyishe ni hambu mwikala hamsambre ndonzi bivu nzi mwene muluba yonso nimbene ku Londres nimbene ku New York nimbe bafu babikile balondo ndundu bajumvwa ni bulelele tudini kwetu kadi lelo uliwezi chididisi chididi cha kuyishe ditunga debe ku mpala bionso bilekelele kadi chididi bali benze kudibanga ndundu hanshi lumu lwa Kasai duke bikwe mulimu wa kwenza kaba ibenze ndundu mwene kushaka lelo nsamba lendu kadi bahanga ni chama kuti bamobe sini kudi makingo to netukengela mwakuyukile ni bali balombola nsamba lenda wakumona chiri mwakuyukile kwa undine baba ku propose banu wanga tululu du wanga tani katwenba tulwana mvite bwane anu bangata byo bikendi buni chiri mwakwenze nchinyi bwalo chichisuke bwalo chichisuke mu chikala bantu makwamba chikala makwenzeke leader people ndi nzambi mom kati chalo chini chibushiye chalo sinti soso ka chonse cha chebe cha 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 kashala bozo chisoso bintu byonse kumanyina chini bintu byonse ninge ba mukutolongo lolo chalo bintu byonse ministre wa sport biri mu container mumungambi ni ndi nyalukila kuchinsasa ba matumba kesi bwalo ndi ni miyuki kampani bintu mu container bamba ni bibanisha Moise Katumbi bidikaji kukatanga bintu bidi mu container anu boba sha bidi mu container am kudi pelouse mwibidi udi mo bwa chibidi kudi bintu bya kwenze bwa kwakaje bwa ni chalu chikala chilenga bidi mo kadi mbwa chinganyi bana betu nashimala temina kulwa adi muntu am bwashi matuka dimo kunenga to dilate lituka kwani uhinga chidi kwa bwanyi bidi mo mutente sinuma ala mwe ala mwe ni sai balu container wenjo ambani bidi mu container sai gayina wowa byonsu meme ndi mwe tulibenze remise reprise ni tendance byonsu mbiye ngoika butuni chibili cha kwanta bintu bya mbula matati ni nkwase ya kusomba ni split wala to afikite to sanyi split mitula enkwase myumbusha to afu kusumbulule bya shanana kali meme ndi muye mushiye byonsu bilimo mbwachinganyi kakwene ku culture babigile mu France culture wa excellence malu maleng hadi bwalu bulenge bwenza bulamai tuenze bikwabo bilekelele bende banyanga njinkulomba bwani kushikwa kutoba mwishila ko rwa kujila mwaji bwa bidibese kuyo Alphonse Mweka Sanji tasikidila udi mutamba kutumbisha mfumba ditunga be mwabe kachitwa twa dishi udi ulaye habonzo lwamba mu 2022 wenga bwa chambi kabidi mwabe nunu mwana mushindu twatata bwa kushintulula Kasaya nwenze mundu jikai konsu kunwafu mwe kukanu kumbanyi ujilani miaji Ije wanu mu 2022 muchidi muchimwa cha masungula kimuna kumbaje nwenze ni makutakai hano jibavote 11 milliards de dollars bu budget ya 2022 besoin bungi buji tatu kumwimba ndi nkumanyisha ni. Mfumu wa ditunga bu mungambi kumpala udi ne bidi muenza muenza mutu mu franga, kadi kumoneyi ni bavua bikala ne bua kuenza mudimu ki mbenze to. Ndi ngela meji ne mutahaji lesson ne mpindie neakengele mua kuhesha bukokeshi bua kuenza midimu kudi bantu badi bikale ne muoyo mulenga, bualu ele meji ne 14 millions idi mutuma bua bualu bua tulasa ne mpitadi buvua mua kuasa mpitadi ya bungi kuasa tulasa ngano ambili bitu ku 30. Mpindieu butetu bikale ne bintu abi kanuvu muona ku visibilité mu mudimu wende to. Mweka. Suvu kwa kusa tshilejilu bungi bua million idi mibuele mo bu bantu bikale badi bavu muheshe responsabilité bua kuenza bikale ne muoyo mulenga bananga province kakumwa kukala visibilité anyi vumu tshiakala koko katu tshiakala mweta butu dio to. Il suffit bidi bikengi bone kuikala muntu wa muoyo mulenga nguvena wa munanga bana ba munanga ni ditunga mwikale muntu wa muoyo mukole wa ubwela ubwele mu bena santé bidie bya mu santé bingai tulasa hôpital kampani be nyunga kashe bantu kuche sasa même gouverneur wa province wa président de la République nuenze kwetu nunkweo hein di bani numona mundu mwa chilimu chimwele chilimu chimwe kinchi kese to. Malo abunya limbo kwenzeka nyindu leji chilejini kudi projet wa Bukanga Lonzo bukwa bwenzeke ku Ngandajika. Ku Ngandajika. Hein? Hadi projet wa Bukanga Lonzo bwenzeke ku Ngandajika byajidi basana kuheka kwenzanyi? Bivueka. Yes. Ninu mona. Ndini technique kampanda undi memu munenda. Wewe Wa mwala mwankwadi mwemu a majimi. Wewe kuchima mwenda bukalenga ni technique. Technique hani mufile technique wa bidie wa biye. Kuni mwana technique mwezeke to. Hanga mini biye mwashintu tufute biye tufute kilometre munyi chaka bwakuye ku Dubai $600. Bwakuye haba kwanga des heures et demie aller retour. Hein? Tufute ma 10 000 kilomètres, 12 000 kilomètres, $600. An haba kwanga 2 heures et demie mfranga mbombu ni mbombu $600. Bidibi kenze na gushi. Singafi lungenyi. Kimba londe to. Lo amomu mwalundi ngamba technique udikoko. Mije pije nunazin lo tokai nonzi miyare yayi. Mfumo wa ditunga mwende kaba tuba ba yishi ditunga kumpala nini franga ya muditunga to. Bidi bantu bamane du ba boje ma eta mabanza to. Ndinu maishe ni États-Unis nditunga didi plus endetté. Didi mabanza mahita bumi. Bwa kuibaka ditunga bidi bikeni bo ku capter ku ke bon franc bo kan bo mona mfumo ditunga ye ku Emirat. Hein? Uye ku wendu captain franc ya kwenza na kuibaka na kwenza programme wenda udi wamba mu 2022 145 territoire. Franc idiko. Kani ka konka ndekeli mingi misangu mani mona mukale lwel kabongo bakana ne jiba bikola. Élection mu 2023 mwa ditunga yo amene jienzeka. Tini lelu ba chise bakatekechi badi banwamba ni kanono banji kubankwe kuteka lupetu lwa kulongolo nal masungula to. Ni jiba kabiji jijifwana kuhita kakanji kwenza mishinga yonsu ya kwenza kumpala kwa masungula to. Ninu kumbana bwa kulongolo masungula mu 2023. Nyandu maishe ni maishe population ni masungula 2023 kena hite ditu kudimwehele to. Bwalu bunyi bwalu hetu lulubwele nyangu maisha mungondu mwehele konswe kweku mu kongwe mu kabavu bahichisha 3 million kamisatu ya recette ku ngondu to munani mpindi tukafika toni ku million ikalenga toni ngama chitembe urumvo misangu isatu mivudije ku misangu isatu wa politique wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nguba kulongolola election bidi bikene bino ngondu muhele chanana franga ya ngondu muhele tombe to wa ngondu muhele twanje kumanyika biko byonso ibi anbo election kibwalu ka election ke ya kusambuka ditu kudi muhele to didi difunda mu kabala ka matuko ka kulongolola ku masungulana to Nzo kanu nubwela mabanza mu Joseph Kabila mwe to kadi o mabanza mina bwa bwele mina bwa mbe bwa kulongolola masungulana mu budishika mibwetu hadi unsombesha franga idishalia yanyi idishalia kabije bo. Awa sonji mfahamu. Twasakila bunyi honorable Alphonse Kasanji.